Kalangan MC berkuasa pada orang dan keseluruhan. Masa berkau isau kerajaan kuburan. Walaupun berkau macam mana itu bukan pas kuburan, bukan yang presiden kuburan, ranut yang ini itu dua membar yang kita sebut. Kalau dia punya tulisan pembayu, rai serempat, rai memuliakan Islam, rai kadang-kadang anak-anak kasih kami konek dan ada dan primary education. Oh, kita tahu juga chief elementary education point tahu tak. Oh, cuma dan di accept serempat baru. Kailangan muna iba pasal ng mapuwat cuma sekarang kepani pangkuran masalah pun Nett orang pangkuran so wargi nasusit nanan cuma sekarang mau orang nalai Nett nanawa cuma sekarang wala tentang kinaw speaker Ranwats dari orang benar Honorable Reed Oliver. Cuma wala tentang District Administrator Honorable Riarder. Saya harusnya yang baca tentang Ranwats. Uliato School Ranwats, uliatan katete baca Kala ko so Mr. Ranwats Riet Ranwats yang baca kata betul kesebutan Nett Elementary School kalau tar Nett pangkuran udlaban Nett soko Bombay set serbukat Ranwats kesebutan sangar Nett Elementary School Uban kata katalangan takana school. Orang yang kita seringan mulai kasabul tahasilkan foto kami. Supaya all kita challenge musabah also challenge dia sebuah game. Kailangan kemudian. Mai kata coba. Kalangan beliau karakter principal. Karakter sebenarnya program Ranwats ye kasasan dan perhitungan dari raisir bukan kacung nyata dan kari school wat. Orang sukses dengan program yang presiden school wat online Ranwats. Kalangan kamu yang si masa kau jawab kerja berapa yang faktor uang dan keuangan siwat. Kayu gerai pinggawalu kuliahkan semen kayu tes meralek on high school Xavier High School masa saya bangku Ranwats gerai me walimen pas ko lelang siwat me limen cuma dan dia rai acceptance letter. Misalnya kami rekap yang tu ada freshman Xavier High School dan High School Pawat itu. Dari awal kita tes yang awal ini University High School, yang saya tahu bangku Ranwats, ramai government pass, awal ini University High School accept ramai parusian. Ramai bangku tu ada awal ini University High School High School Pawat. Dan pertama orang diraikan me Xavier ye kan paduada kan mai paduada Queen Tanis ini Ray David ini Santiago Latoya Peya Panapat Dialoga Loyola Chelsea Loyola
Teresa Iriarte o Antonio. Ipinuat pesansan me tirai pas kasi Savior. Kaya padodi o sana pengenrai ko me accepted patuan tuan biar acceptance letter. Ia Queen Tanis padoda. Denisha Ray David. Denisha Antonio. Turma Denisha Santiago. Natoya Peya Ponapart. O JC Loyola. Hindi man what may accepted ang Savior. Kaya patuloy. Kung Our Lady, may tuwamen may patulang Our Lady of Mercy, ang Paris Kurma Wat, kiray may tuwamen, di patuwantan ka ba? Di mayangagi, Queen at Tanis, kaya sa Missionary Pamplete, wala pa matulay. Denisha Ray David, Denisha Santiago, Teresa Iriarte, Antonio, Alvin Ligor, Merna Lova Sam, o JC Loyola. Ipinuat na aligir itu acceptance letter sama oleh Provinsi kami High School. Banyak Pak Jody. Ang keseluruhan tes di Bex High School isa sa bang kupuran wat me ibang patuwanta iray sirikan patuwanan nagi score kayu laut iray me kurma iray sirikan magulata score kayu laut patudilan kaysa dilaw patpunagaros iray sirin me real tuamen me Miminan kayu juga skor kayu orang pengerai dan kaisa. मैं रिया कुमनवत ये रजीशा लोबेस अग्रदा Kristania Telusandas Chelsea Loyola Uma Paloma Kabir Tira Aires Tialoa Loyola JJ Dizon Christine Boyber Devlin Hadley AJ Langsi Frankie Hadless Rachel Primo Anistra Ioannis Tiverlin Kriyanamo MJ Loyola Cynthia Patak Sinatra Ebna Shirley Philip Denisha Santiago Queen Tanis Don Antonio Ira Santos Denisha Ray David Earthlyn Iris Steve Loyola Jr. Jenny Philip Sylvania Ardas Lucian Norman Kopi Wadolin Right Maria Tuan Wat Piata Score Kayulaw Patotigan Kayulaw and Kaysakinaw Right Maria Tuan Marak Patoti Sa galing ang kupurangan ito ko na tayo mangi panay patuan iray me wali ka ni simen me patuan na des kesampi wadu nan wali ka ni simen wat sa rin ang kupur me iray me wali akan Yemen di patuan kaya mga o limen banyang sama treatment ng sama o priyang alis kang wat maabang mawar ang tutalang pits ang isa-isa lang pagpun wali akan me limen wat sangan 87 wo Yemen mau utar regular Yemen karena ini utar bang patodal transition program mau kan high school Yemen bukan bang anak-anak require anak-anak kurang ada sama treatment untuk kita ada beberapa mas koi kami dia timur ada ini patodal kami ni koi kami dia sangat cepat yang sekarang kami dia saya sangat kena ini
imagi penai ngapol ba penai sa kapatay at tumalabas ng school ayeyi na san mo tayo raw kalangan ko ada yang met niat bisa diskai me patrota metokat dirai mo koy dagan o minasyo mo or ko ay nya patrota sa diskukat kayo sakis pamatoyan Victorian Park de patrosan ren Senator Leona o Senator Edmond o event bagita ren Senator Leona at kita sa kiswat ang Victorian Queen Nett Sakis Mettoga Victorian Pinisha Ray David o ipapakita rin Senator Daniel Isaac dan Pacuanta Sakiswat ang Salidorian Pinisha Ray David Pinisha Pwede sa mga water Sakis Riyaw ipatulong ito ng Grand Bus Yay Sangren Eman Council Member Senator Ricky Rodriguez Masud Pia Samantay Vice Speaker and Nett District Legislature Sakis Pukat Toga Victorian o sa Victorian Yay Kenisha Ray David Victorian Sakis Patrata Tapi Speaker Nett District Legislature maka Patrata Sakis Bisa ngacara no Senator Rodriguez ang toke Victorian Queen Nett Patrata Saya belum kemas Sakis Pukat Sakis Riyaw Patrota Ranwat sang kasalian dia diner Metoka Pilrariaman Victorian dan Victorian o event bagita dan PD President bagi big businessman dan Patrota Director apa di sana Queen Tanis Indonesia, Ray David. Sakis Pilpajota o Saltorian o Valentorian o Sakis Pukat sang Senator Leona o Senator Edmond. O Samunsor Sakis Pukat toga o Valentorian Senatorian sang Speaker and Nett District Legislature o Pagita
Uliebe, Vice Speaker Rodriguez, como se kita master sekarang. Nett Tanis, at dalam bisa rawat sawas may amali yang amali sa manager dia rawat dia appointment di Mr. Legislature Kamperen Senador Vice Speaker Senador Dani Laisa o Senador Yola Departamento sa Katuban o appointment yang kemudian ketika rawat kailan sa naging silang sa isang kanang